аймақта ауқымды жобаларды жүзеге асырып, кәсіпорындарды қайта жаңғыртып, агроөнеркәсіптік салаға екпін берілмек. Сондай-ақ, кәсіпкерлерге қаржылай қолдау көрсетіліп, жаңа жұмыс орындарын ашуды көздейміз. Баспана мәселесін шешеміз. Балаларға арналған мектепке дейінгі орталықтар ашамыз. Сапалы ауыз сумен қамтамасыз етеміз. Медициналық қызметтің сапасын арттырамыз. Ауылдар мен қалаларға газ тартамыз. Экологияны жақсарту үшін жасыл экономика жобаларын іске асырамыз. Сапалы жолдардың үлесін арттырамыз. Өңір жастарын жұмыспен қамтамасыз етеміз. Ішкі туризмді қолдап дамытамыз. Қиындықты еңсеріп, жеңіске бірге жетеміз. Нұр Отан партиясына дауыс беріңіз.